Jadi ka troh lagée nyang neupeugah lé nek-nek geutanyoe jameun, akhé jameun gadôh tuwah. Soh meunasah rata sagoe. Takalon teuk uroe nyoe. Ho lam tajak mi, rata gampông, rata duson, rata keucamatan, rata kabupaten, masjid, musalla, meunasah, langgar, surau, apapun namanya, kosong dari penghuninya. Nyang lôn tuan takzimi, nyang lôn tuan hormati kepada seluruh ummi-ummi, teungku-teungku, hadirin wal hadirat sidang jamaah Maulidur Rasul yang berbahagia, terutama kepada seluruh masyarakat Kuala Langsa atau masyarakat KL. Ha, ilôn watée lôn jak geutanyong lé ngon, "Teungku, pat acara malam nyoe?" Ha, lôn jaweueb, "Di KL." "Hai Teungku, ka jeuet tamong u KL?" "Alhamdulillah, i gob ka hék teubiet tamong." "Keu nyang beutôi Teungku?" "Ai beutôi, lôn neuk jak u KL. Kon Kuala Lumpur, tapi Kuala Langsa." Alhamdulillah, dengan berkat kudrah dan iradah Allah, malam nyoe acara nyang geutanyoe laksanakan, acara nyang ka geutanyoe nanti-nantikan padub-padub uroe, bahkan padub-padub minggu nyang ka u likot, alhamdulillah, tameulakée bak Allah beuseuleusai sebagaimana nyang geutanyoe ingini. Sigohlom jiôh lôn tuan meukalam, sigohlom panyang lôn tuan peugah haba, teuleubeh dilée lôn tuan lakée meuáh mi, bila pada penyampaian eunteuk na bahasa lôn nyang hana cocok, na kalimat nyang hana sesuai, na tutur kata lôn nyang kadang teupéh peurasaan droeneuh, nyoe harab neumaklumi, iéleumé lôn mantong ubeuet, peungalaman masih teurlalu hijau dan umu lôn tuan juga mantong muda mi. Hôi lé, na payah tapeurkeunalkan diri? Nan lôn tuan, sebagaimana nyang geuseubut, karab tuwoe lôn tari. Penghormatan selanjutnya istimewa kepada Teungku provokator acara. Nyoe provokator, Teungku protokol acara. Nan lôn tuan, sebagaimana nyang neuseubut oleh Teungku protokol acara, yaitu Muhammad Saidi. Gampông lôn tuan mi, gampông lôn tuan Teupin Mané, Kecamatan Juli, Kabupaten Bireuen, saboh propinsi cit deungon droeneuh. Ha, na lôn jak beuet, na lôn jak tagun-tagun Indomie leubeh teupat jih, bak dayah Abu Tumin di Blang Bladeh. Meunyoe arah dari inoe lewat Bireuen sekitar 4 kilometer. Meunyoe neutanyong keu status mi, alhamdulillah, ét malam nyoe ka berkeluarga. Teuma watée lôn peugah ka berkeluarga, lôn kalon watée wajah ibu-ibu, raut wajah mereka berubah 180 derajat. Wallahu alam bisawab, hanya Allah yang tahu apa maksudnya. Dua boh ka aneuk miet mi. Man Teungku hi aneuk miet gosang mantong, adak hi aneuk miet dua boh ka na aneuk miet. Jadi bak malam nyoe mi, tameuduek-duek siat, hana treb that nyoe mi. Keuneuk maklum keudroeneuh keuadaan zameun teungoh hana meuoh saoh, keuadaan masa nyang tidak menentu. Nyoe jameun teungoh peue mi? Corona. Bék karu-karu, bék karu-karu. Neunueb, neunueb mi, ukuran beubék deuh ié. Batat ureuëng tanyoe Pak Keuchik. Batat, meunyoe kheun ureuëng Aceh Selatan, ditanyoe ureuëng Kuala Langsa, bateue that. Batat. Hana meuyo geuh pih. Watée tapeugah ata nyan, han yo geuh. Keunyoe mi, na yo neuh kata nyan? Han, neupatéh, meugeupatéh. Walaupun ata nyan han neupatéh, bantuan neucok aju. Na neutukon ureuëng tanyoe hana yo geuh Pak Keuchik? Nyang peurtama rot nan dilée. Corona. Hana yo teuh. Nan hana ekstrem sagai, nan hana yo ureuëng, lagée nan cewek tari. Corona. Hana yo teuh. Hana dimeurunoe bak cara boh nan peunyakét bak ureuëng Aceh. Nek-nek geutanyoe jameun mi nyan cara geuboh nan peunyakét hayeue. Kiban hayeue geuboh nan-nan peunyakét, yo tanyoe watée tadeungoe. Meuseu cuntoh meunoe mi. Itimoh lukub-lukub bak badan teuh, gatai-gatai warna mirah. Meunyoe istilah uroe nyoe ikheun alergi. Itanyoe jameun peue takheun mi? Aneuëk bajeueng takheun. Sehingga yo taju ekstrem nan peunyakét. Hana teujeuet meupeugah bak gob pih. Alheuh nyan cuntoh laén lagée cuntoh peunyakét step, peunyakét sawan. Aneuëk geutanyoe keubeutulan geubri lé Allah peunyakét, peunyakét sawan, peunyakét step. Itanyong lé ureuëng sampéng rumoh cupo, peue sakét si nyak droeneuh? Step takheun. Geukheun lé ureuëng hana muphom, lagak. Padahai peunyakét, tapi kareuna nan gét hana yo ureuëng. Meunyoe ureuëng jameun peue geukheun mi keu peunyakét step, keu peunyakét sawan? Pungo bui. Pungo bui geukheun, sehingga yo ureuëng. Jadi cara boh nan hayeue untuk hipnotis manusia sehingga yo keu peunyakét. Lagée cuntoh peunyakét ambieun lagée nyan cit Teungku. Sidroe ureuëng keunong peunyakét ambieun. Jinoe ambieun dikheun, itanyoe jameun teusut reumbong. Na sidroe aneuëk dara ban meuturi ngon sidroe cut abang. Na sibuleuen SMS hana dibalah, telepon tidak diangkat. Dudoe kareuna ka treb that bék hana mangat dibalah saboh peusan rot WA. Cut abang kheun han lôn balah peusan droeneuh, tapi teungoh kureueng seuhat, teungoh sakét lôn. Ibalah lé cut abang, peue sakét cut adék? Neuteujeuet peugah, teusut reumbong, bang. Han tateujeuet. Jadi nan peunyakét yo ureuëng. Dan maka meunyoe ata peunyakét bunoe nyang tapeugah nyan han yo ureuëng kareuna nan lagak lagée nan cewek tari keudéh. Corona. Bahkan mi dikeudi na aneuëk miet lahé lam buleuen nyoe atawa thon nyoe. Han neuteupeue boh nan. Nyan meunyoe agam neuboh ju Coronawan. Meunyoe inong, Coronawati. Jadi mi karena keadaan hana menentu, zaman yang hana meuoh-saoh, maka pada kesempatan yang mulia nyoe hana treb that mi tameuduek-duek inoe siat, dang-dang tapreh suboh. Pakat mi, alhamdulillah. Ék neuduek, alhamdulillah kali yang kedua. Ulôn tuan han mi. Ha, idroe neuduek aju inoe sampai suboh, lôn tuan siat teuk lôn lakée idhin. Umi meutuwah, ayah yang berbahagia, ureuëng chik lôn, gurée-gurée, sidang jamaah Maulidur Rasul yang berbahagia. Malam nyoe mi tapeugah teuntang keuadaan zameun mantong. Siat teuk dalam peurjalanan tacikot bacut teuntang peurjalanan udeb Rasulullah. Bercerita teuntang keuadaan zameun, teuntang keuadaan nanggroe, teuntang keuadaan masa. Lôn tuan teuingat saboh peutuwah dari indatu geutanyoe dilée mi. Nek-nek geutanyoe awai peureunah geukheun meunoe mi. Akhé jameun gadôh tuwah, soh meunasah rata sagoe, nyang na le cit dua teumpat, jambo madat ngon geulanggang tajoe. Takalon jinoe, ata nyang geupeugah lé nek geutanyoe jameun peue ka troh peue gohlom. Akhé jameun gadôh tuwah. Hana lé beureukat udeb lam donya, maksiat meurajalela, mungkarat meunjadi-jadi, dunia serba teubalek. Donya uroe nyoe mi ka hana meuoh saoh lé. Ka meubalek-balek. Uroe nyoe neukalon keunoe mi. Uroe nyoe nyang gasien peukaya-kaya droe. Nyang kaya peugasien-gasien droe. Ureuëng kaya tieb uroe pajoh terasi. Geutanyoe nyang gasien-gasien tieb uroe hawa keungkot sie. Hawa sagai pajoh hana meurumpok cit. Ka meubalek-balek. Nyang tumbon-tumbon galak keu pijuet. Nyang pijuet-pijuet meuheuet keu tumbon. Keunan neukalon, poh 12 uroe mata uroe timang ateueh ulée teuh. Na ureuëng ubé-bé raya badan, ubé-bé droe peulaken, geusalôb droe ngon keureutah, geuplueng taloe jalan. Keupeue tujuan? Peureulée keu pijuet. Geutanyoe nyang pijuet-pijuet sibuleuen sigoe teubiet u langsa. Peubuet teuh jak bak apotik bloe ubat nafsu makan, peureulée tumbon. Jadi nyang ka tumbon hawa keu pijuet, nyang pijuet meuheuet keu tumbon. Geutanyoe nyang ôk-ôk keureuteng geubi lé Allah. Lagée Indomie maté gah. Kana jinoe hana lé kompor. Tajak u langsa tamong salon di-rebonding mangat tupat. Geutanyoe nyang ka tupat-tupat tapeukeureuténg. Jadi donya uroe nyoe mi ka meubalek-balek ka hana meuoh saoh lé. Uroe nyoe nyang kaya seumaken kaya raya laju-laju. Nyang gasien seumaken meutabée laju-laju. Nyang gasien seumaken meuteng paneng, meukali baki, meukulu bana. Holang geujak ngon geurita nangen, meunyoe honda cit ka tan na beuliau nyan. Rasa sosial keupedulian dalam masyarakat geutanyoe juga ka gadôh. Nyoe bukti mi akhé jameun gadôh tuwah. Hana lé rasa sosial uroe nyoe Teungku. Hana lé. Geutanyoe jameun tatagun gulée pliek sigoe-goe. Watée tatagun gulée pliek, dumna tatagun mi saboh beulangöng raya. Meunan masak gulée pliek taboh lam bangkong, meutujoh boh bangkong. Takheun bak aneuëk teuh nyak bagikan. Ho geubagikan keu Mawa Rameulah di sampéng rumoh blah uneuen, keu Kak Nu di sampéng rumoh wie, keu Abua ikeue rumoh, keu Nek Hindon ilikot rumoh. Geubagi mandum. Uroe nyoe tanyoe watée tamagun hawa teuh gulée pliek dumna tatagun, ubé seb keudroe teuh saboh bangkong cék. Óh watée ka masak tacok poto, krek tapoto. Óh lheueh tapoto ho taba mi, bagikan. Ho geubagikan. Bak Instagram. Ho geubagikan bak WA. Ho geubagikan bak péh cabok. Aléh nyoe péh cabok pih droeneuh kheun inoe? Droeneuh peue neukheun inoe mi? Muphom that. Facebook. Nyang beurôh neukheun, beurôh huruf qalqalah. Facebook. Neuteuoh droeneuh mi Facebook? Neuteuoh? Sang na akun meudua boh sapo. Ilôn keunong peungeut jameun bak Facebook nyan, Abu. Ban-ban jiteubiet Facebook jameun. Ilôn mantong di dayah dikheun lé ngon teungku. Nyoe zameun IT, zameun information and technology. Teungku-teungku hanjeuet keutinggalan zaman, tanyoe payah peugét Facebook sapo-sapo. Ka kheueh watée nyan lôn tuan peugét Facebook mi. Óh ban lheueh peugét Facebook ka han lôn teuoh peulaku. Gisa lom bak ngon, hai kiban cara nyoe tapeulaku. Nyoe droeneuh yue peugét bunoe han lôn teuoh meu'en. Geukheun lé ngon, alah hai teungku kolok that goe droeneuh. Iji Facebook nyoe teungku jeuet meungon-meungon. Tanyoe nyang agam-agam meungon ngon ureueng inong. Ureueng inong teuk geulakée meungon. Lôn kalon teuk na ureueng inong lakée meungon ngon bilék lôn lagée nyang meunyoe tari-tari konfirmasi. Meunyoe hihi burung lain kali. Meunan ji Facebook nyan mi. Jadi tanyoe uroe nyoe ho tabagikan beurangkapeue nyang keunan bak Facebook, bak WA, bak Instagram dan lain sebagainya, keunan tabagikan. Jadi rasa sosial karab gadôh di masyarakat geutanyoe mi. Nyoe ka teubukti bahwa akhé jameun gadôh tuwah beureukat ka neucabot oleh Allah. Nyang gohlom tapeugah aliran sesat, Teungku. Aliran sesat uroe nyoe beurbagai macam ka jitamong keunoe bak geutanyoe. Nyang beureukan tadeungoe sideh di Pulo Jawa, nyang beureukan takalon di luwa nanggroe, uroe nyoe ka troh keunoe bak geutanyoe. Nyang ubena aliran-aliran tersebut dapat memecah belah umat Islam. Jinoe kaphé hana meuyoi pih lé geutanyoe, Teungku. Jangankan kaphé nyang na di nanggroe droe dih, na kaphé nyang na di nanggroe geutanyoe hana yoi lé. Iduek ipeubulak-bulak sab rukok keudroe. Karena geutanyoe umat Islam hana bersatu lé, ka terpecah belah, ka terkotak-kotak deungon aliran-aliran nyang hana teupeu-teupeu tu. Teuma na saboh aliran, Teungku, nyang aliran tersebut mampu menyatukan umat Islam ubena. Dan aliran nyoe jeuet neuikot, nyoe lôn rekomendasi. Na neuteupeue aliran, Mi? Na neuteupeue aliran nyang dapat menyatukan seluruh umat? Aliran listrik. Nyang keunyan tok nyang na aliran nyang menyatukan umat Islam, laén mengkotak-kotakkan umat Islam. Jadi ka troh lagée nyang neupeugah lé nek-nek geutanyoe jameun, akhé jameun gadôh tuwah. Soh meunasah rata sagoe. Takalon teuk uroe nyoe. Ho lam tajak, Mi, rata gampông, rata duson, rata keucamatan, rata kabupaten, masjid, musalla, meunasah, langgar, surau, apapun namanya, kosong dari penghuninya. Masjid sagai takalon ubé-bé raya, meunasah geubangun sangat mewah, tapi ureuëng di dalam ka hana lé. Dan uroe nyoe nyang peutimang meunasah, Mi, rata-rata umu ureuëng 80 watée. Teungku Imum ho lam tajak hampir 80% ka tuha-tuha. Teuma bak geutanyoe, alhamdulillah, Teungku Imum hana tuha lom. Nyoe taceurita daerah gob, Teungku. Daerah gob, Mi, watée takalon Teungku Imum, 80 watée. 80 watée umu Teungku Imum, Mi, keuneuk teuoh bayang. Nyang keu bak ureuëng nyan tayue peutimang meunasah. 80 umu geuh. Kulét ka lagée boh limeng teuh adé. Watée tapruh iseuk kulét. Peuh tapruh, igése bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Igoe dua neuk teuk tinggai. Blah wie sineuk, blah uneuen sineuk. Watée geukhém lagée singa. Geucok tuco geuh sigoe-goe, geupeukhém tuco geuh, ah, geuhah. Kon ikhém tuco geuh, iklik meukri-kri. Dumnan umu Teungku Imum tayue peutimang meunasah. Dong Teungku Imum seumbahyang beurjamaah, gohlom geutakbiratul ihram ka geurukuk. Padahai rukuk droe gobnyan memang ka bungkôk. Watée geubaca Fatihah, Teungku, kon geubaca Fatihah, geumameuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. 80 umu Teungku Imum. Teungku Bileue lagée nyan cit. Padub umu Teungku Bileue? 79. Sapat geujak sikula SR jameun. Saboh leting. Jameun, Mi, gohlom na SD. Jameun SR, geusapat geujak sikula. Watée geuazan meugok-gok masjid. Hayya 'alal falah. Lewat Pak Keuchik, geukheun lé Pak Keuchik, barosa baleuh tagantoe loudspeaker, ka reuloh lom. Hana lé, Mi. Nyang jak u meulasah, nyang jak u masjid na mantong uroe nyoe, na. Soe nyang jak u meulasah? Nek tuha na i sampéng masjid rumoh sidroe. Nyan nek tuha meutuwah nyan pih pakon geujak u masjid, ho lam geujak han teurimong geuh. Geujak bak keudè kupi, iyue woe lé po keudè. Watée tanyong, "Hai bang, keupeue neuyue woe?" Geutunyok, "Eh hai, buku nyang teubai jih, nyan utang kupi gobnyan mandum hana geubayeue lom." Geujak bak panteue jaga, isom tungkat lé aneuk muda. Dudoe hai geubeuke, lheueh gunong masjid. Keunan mi ureuëng tuha gampông nyang bagian pakai ija krong kon bak keuieng beliau nyan. Inoe pakai ija krong. Keunan mi ureuëng tuha gampông? Han, pakai ija krong inoe. Ideh yub meumada ngon leuweue èh seudeuh. Èh seudeuh pih èh seudeuh jameun. Bagian wateuh teuôt. Teukeudi tapeuingat lé geutanyoe sigoe-goe kan? Nek, pane jeuet meunan? Tanyoe ka tuha, pane na gét neupakai leuweue puntông, deuh aurat-aurat bak manusia? Geujaweueb, "Alah tho teuma nyang ka hawa." Nyoe kon masalah hawa, nek, nyoe masalah aurat. Meunyoe hawa, soe hawa nyan model. Nyang keu nyan nyang jak u meulasah. Kira geujak u meulasah, rukok ôn bak jaroe. Balot, balot, balot rukok ôn. Ngon nyang azan, azan ju bunoe. Hayya 'alal falah. Inek nyan kira geubalot rukok geujaweueb azan. La haula, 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 haula. Igob la haula wala quwwata illa billah. Igob nyan igoe hana lé, la haula, haula, haula. Nyang kinan lhèe geuh, mulai dari Maghrib inan lhèe geuh, Isya lhèe geuh, lheueh seumbahyang Isya ka teungeut inan man lhèe geuh. Dudoe ban geuthèe ka suboh. Ban geudeungoe ideh ka azan. Beudôh ngon nyang bileue azan lagèe biasa. Ngon dua droe teuk jak tueng seumbahyang keunoe. Dong seumbahyang beurjamaah nyan lhèe geuh mantong. Watèe trok bak baca kunut, baca kunut Teungku Imum. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Geujingeuk sigoe u likot, bak kukalon hi dang ban lhèe teukarab dét. Nyan keuh nyoe ureuëng peutimang meunasah tapeugah teuk, i gampông kamoe hana maju-maju meuseujid. I gampông kamoe hana peurkeumbangan sagai bah agama. Pane maju teumat nyoe ureuëng nyang peutimang agama. Tanyoe nyang mantong muda-muda ho neuh. Tanyoe nyang mantong muda-muda, tuboh teumantong teugab, darah masih mendidih, seumangat teumantong teugak. Tanyoe peutimang agama. Takalon bunoe neueu watèe geubeuet lé gurèe geutanyoe, seunang até teuh. Meusab-sab dalam jiwa teuh. Lagèe-lagèe nyoe nyang aneuk muda nyang tapeureulèe lé geutanyoe. Jadi bak geutanyoe, memang agama nanggroe nyan sangat besar peungaruh jih bak jaroe geutanyoe peumuda. Meunyoe geutanyoe peumuda peuduli keu agama, teukeudi ureuëng tuha di gampông meusidroe hana peuduli keu agama, nyan ék tagok-gok. Tapi meunyoe meutuwah that ureuëng tuha di gampông, tapi tanyoe aneuk muda saboh macam, nyan han gét gampông. Nah, maka bak malam nyang berbahagia nyoe lôn yakin, sinoe di KL nyoe aneuk muda, aneuk muda nyang peuduli keu agama. Aneuk muda, aneuk muda nyang tem bantu keumaslahatan umat. Ai keu bukti Maulud geupeugét u Bebe Raya. Geuhias panggong nyang lagèe nyoe rupa, na kurusi lom neukalon mi. Ilôn watèe lôn tamong bunoe teuingat laju filem Jin dan Jun jameun keunan. Na kurusi lagak nyoe. Teuma neutanyong lé droeneuh, "Hai Teungku, pakon hana neuduek teuma kurusi na?" Meunoe mi kon han lôn duek, kon han lôn hargai buet droeneuh para aneuk muda kon. Ilôn yo lôn duek ateueh kurusi mi. Nan debu. Kana peungalaman takalon ureuëng nyang ka-ka duek bak kurusi mangat han geutem minah lé. Teukeudi geuminah geumita kurusi laén nyang leubeh manyang. Teuma kon jra droeneuh teukeudi han lôn tem treun. Nah, maka bah lôn dong mantong mi hana peue. Nah, mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Jadi akhé jameun gadôh tuwah soh meunasah rata sagoe. Nyang peutimang agama, nyang peutimang meunasah, nyang keu peureté lapée-lapée uroe nyoe mi. Nah, maka tameulakée bak Allah di tanyoe nyang na di Kuala Langsa nyoe. Tanyoe nyang na neubi pangkat lé Allah, tanyoe nyang na neutitip harta lé Allah, beupeuduli keu agama. Jadi óh lheueh soh meunasah rata sagoe, pat teuh meusaho ureuëng uroe nyoe Teungku? Uroe nyoe meusaho ureuëng bak dua boh teumpat. Nyang peurtama jambo madat, nyang keudua geulanggang tajo, dua boh nyoe mi. Jambo madat keudè kupi. Meunyoe daerah Nisam, Aceh Utara, watèe awaknyan dikheun keu keudè kupi jambo kupi. I kamoe di Bireuen meukheun bank kupi. Mungken di tanyoe di sinoe, ka toe ngon kota, ka toe ngon Medan, ka hana takheun lé keudè kupi. I tanyoe peue takheun inoe mi? Kafe. Nyang kafe pih uroe teuk han ibi kheun lé, payah kheun non muslim. Jadi uroe nyoe nyang meusaho ureuëng nyang peurtama bak keudè kupi. Nyang keudua pat meusapat ureuëng bak jambo madat, bak geulanggang tajo. Geulanggang arena, lapangan teumpat diadakan permainan. Tajo alat ngon peutinju susoh manok. Karena permainan ureuëng jameun nyan saban lagée permainan awak Thailand uroe nyoe. Bagian peumeuleut manok. Maka, neupeugah lé indatu geutanyoe jameun, singoh bak saboh saát meunasah soh nyang na le ureuëng bak dua boh teumpat, nyang phon keudè kupi, nyang keudua lapangan teumpat diadakan permainan. Lapangan bola, lapangan voli, lapangan reket, lapangan futsal, dan lapangan-lapangan laén mi. Maka ta-eu teuk uroe nyoe. Inoe bak gampông geutanyoe. Tho ramé ureuëng watée meugreb di masjid keutimbang bak lapangan bola. Inoe bak geutanyoe mi, tho ramé ureuëng bak balée beuet ngon bak keudè kupi. Inoe bak geutanyoe mi, soe ramé ureuëng bak majeulis taklim ngon bak lapangan voli. Inoe bak geutanyoe mi, soe ramé ureuëng di meunasah watée geubagi BLT ngon bak keudè kupi. Nah, nyang nyan na meunang meunasah sigoe. Watée geubagi BLT, nyan baru na meunang meunasah. Dan keudè kupi jinoe beda ngon keudè kupi jameun. Keudè kupi jameun, itanyoe nyang aneuëk-aneuëk miet hana teujeuet jak. Tho nyang yue woe tanyoe kon gob, po keudè yue woe, ibli teuh. Teukeudi taduek inan, na aneuëk-aneuëk muda inan nyan dipancéng bak po keudè. Boh kupi pancong sikhan keu sinyak nyoe. Itanyoe meucruh-cruh tajak woe. Jadi jameun nyang jaga aneuëk-aneuëk geutanyoe nyan kon cuma droe teuh, gob juga dijaga. Dan itanyoe juga tajaga aneuëk gob, saling menjaga. Aneuëk gob lagée aneuëk droe teuh, aneuëk droe teuh cit ka aneuëk droe. Itanyoe uroe nyoe mi aneuëk droe teuh lagée aneuëk gob. Meunyoe aneuëk gob hana urusan sapeue. Alheuh nyan keudè kupi jinoe mi, aneuëk-aneuëk inong iteujeuet jak duek. Beda ngon keudè kupi jameun. Keudè kupi jameun hana teujeuet. Keudè kupi jinoe sabe-sabe inong iduek inan. Jadi ka troh lagée nyang neupeugah lé indatu geutanyoe, óh akhé jameun singoh nyang ramé manusia bak keudè kupi dan bak lapangan teumpat diadakan permainan. Pakon sampai meunoe? Jadi meunoe mi, ijih peunyakét mangat tateuoh peuubat beutateupeue sakét. Saban lagée tanyoe jak rumoh sakét ditanyong lé dokto. Peue sakét neuh mi? Oh, hana lôn teupeue. Ulée na meungab-ngab? Hana. Jantong na meudum-dum? Hana cit. Meunyoe hana ka maté neuh. Pruet na meukhab-khab? Nyan pih hana. Teuôt na meungöt-ngöt? Nyan pih tan. Nyan lah hana ikheun dokto. Oh, nyak woe keudeh. Peue-peue nyang itanyong hana sakét, kiban dipeuubat. Jadi mangat tateuoh peuubat peunyakét beutateupeue peue sakét. Jadi keuadaan zameun nyoe, zameun nyang ka sakét, beutateupeue peue peunyakét sehingga mangat tateupeue peuubat. Na neuteupeue peunyakét jih mi? Peunyakét sipu sagai abu. Maka zameun lagée nyoe uroe nyoe, nanggroe hana meuoh saoh, agama ka jareueng ureuëng peureumeun. Peunyeubab jih sipu, sebagaimana hadis nyang lôn tuan baca bak awai, riwayat Imam Abu Daud, Neupeugah lé Rasulullah, "Mimma udrikan nasu min kalamin nubuwatil ula." Ada satu kalimat kesimpulan yang dipahami oleh umat-umat terdahulu daripada kalam nubuwah nabi mereka. Yang seandainya manusia berpegang kepada kalimat tersebut, mereka akan selamat dunia dan akhirat. Peue atra teuma kalimat nyang sikrek nyan mi, "Idza lam tastahi faf'al ma syi'ta." Apabila urat malée ka putôh, maka peubuet peue nyang galak, peulaku peue nyang suka. Teunyata hana le mi. Hana le abu nyang peureulée payah tapeurbaiki sikrek sagai. Malée. Uroe nyoe malée ka gadôh bak manusia, maka keujadian teuk lagée keujadian uroe nyoe. Andai kata na malée mantong bak manusia, beurangkasoe jeuet manusia nyan, siapapun dia, apapun statusnya, akan seulamat. Andai kata bak peumimpin mantong na malée, maka akan menjadikan mereka pemimpin yang benar-benar pemimpin, pemimpin yang adil, pemimpin yang peduli kepada rakyat. Tapi meunyoe malée ka gadôh bak peumimpin, maka lahirlah peumimpin-peumimpin nyang saboh macam. Peumimpin-peumimpin nyang hana meu'oh saoe. Karena peumimpin nyan abu peureuséh lagée imum lam seumbahyang. Jadi mi, peumimpin nyan saban lagée imum lam seumbahyang. Imum lam seumbahyang, salah satu syaratnya adalah tidak boleh mengkhususkan doa untuk pribadinya sendiri. Lagée contoh doa kunut. Nyan teungku imum hanjeuet gak baca Allahummahdini. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait. Kiban cit nyang geubaca, Allahummahdina. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Teukeudi teungku imum geubaca Allahummahdini sama dengan telah berkhianat kepada rakyat. Karena watée geubaca Allahummahdini nyan sama dengan meunoe mi geulakée bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubi hidayah keu lôn, ya Allah, keu lôn tok, ya Allah, keu awak nyoe likot hana payah sari. Nyan geulantoe geukheun meunan bak Allah watée geubaca Allahummahdini. Maka tanyoe keutika teungku imum geubaca Allahummahdini, kiban cara mi? Neuseuôt amin. Meunyoe neuseuôt amin sama dengan mengiyakan permintaan imam. Teungku imum kiban geulakée bunoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubi hidayah keu lôn tok, ya Allah, keu awak nyoe likot hana payah sari." Meunyoe taseuôt amin nyan sama dengan, "Beutôi ya Allah, keu teungku imum kamoe mantong neubi hidayah, i kamoe hana peue sari." Kiban cara cit keutika kondisi ka meunan, ka keuh tanyoe tabaca keudroe teuh Allahummahdini, bék taseuôt amin. Tapi bék tameusu rayeuk, meusu beuet. Karena watée nyan teungku imum hana lé geuba aspirasi geutanyoe bak Allah. Nyang geuba aspirasi droe geusagai. Itanyoe payah taba keudroe teuh aspirasi bak Allah keutika itu. Teuma watée takalon uroe nyoe, Abu. Ha, peumimpin-peumimpin uroe nyoe nyan. Nyang ka peureuté awak baca Allahummahdini mandum. Ladôm itamah lom, Allahummahdini wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, neubi keu keuluwarga lôn, keu aneuk peurumoh lôn, keu sahabat-sahabat lôn, keu awak saboh partai ngon lôn. Hai nyan, nyan bak gob, Teungku, bak gob nyan. Nyan tapeugah nyoe bak gob mi. Ha, bak gob ideh-ideh di nanggroe-nanggroe Kutub Selatan, ideh bak tanyoe hana. Jadi beuna malée bak geutanyoe peumimpin. Maka meunyoe hana malée, ka keuh lam bala dimita laba. Rakyat teungoh musibah, awaknyan di Meuroe Raya Kleng. Gadôh malée bak peumimpin. Teuma tanyoe uroe nyoe meunoe. Tanyoe jangan berharap lebih dari pemimpin. Meuhan angkinoe punca keucewa. Tanyoe di Indonesia lagée biasa aju. Maka lôn tuan teuingat lôn meunoe, teuingat lôn na saboh jok jameun dari Gus Dur. Na neuturi Gus Dur mi, almarhum Gus Dur. Abdurrahman Wahid pernah menjabat sebagai presiden. Jadi neupeugah lé gobnyan meunoe, bangsa-bangsa di dunia terbagi kepada tiga. Yang pertama na bangsa yang teuga peugah dan teuga peubuet. Yang kedua na bangsa yang peugah sagai peubuet tan. Yang keulhée bangsa yang hana teuga peugah tapi teuga peubuet. Yang pertama bangsa yang teuga peugah, teuga peubuet. Jadi banyak bicara juga banyak kerja, yaitu Amerika. Amerika Teungku nyan kon cuma haba sagai rayeuk, tapi buet juga rayeuk. Yang kedua, bangsa yang haba sagai rayeuk buet tan, India. India awaknyan haba sagai, uma meunyoe haba. Watée takalon angén jeuet peukrui boh salak. Hangeup teuh. Nyan teucermin dari filem. Neukalon filem India mi. Ha, filem India, ibeudôh aneuk muda, isoh bandét, bandét lhée droe bandét. Nyan sigoe sagai beuet boh soh man lhée droe bandét keunoe. Jadi India teuga peugah buet tan. Lheueh nyan yang ketiga, bangsa yang tidak banyak bicara tapi selalu bekerja. Hana le haba, tapi teuga peubuet. Cina. Ha, Cina jih berdarah dingin, Abu. Jadi haba hana le awaknyan, buet ipeulaku laju-laju. Maka dudoe geutanyong, "Gus, kalau Indonesia masuk negara mana, Gus?" Karena antara lhée boh nanggroe nyang geuseubut saat nyoe, Indonesia hana rôh watée geuseubut. Nyang phon Amerika, nyang keudua India, nyang keulhée Cina. Indonesia ho rôh? Geujaweueb lé Gus Dur, "Indonesia hana rôh saho." Pakon hana rôh? Karena Indonesia laén dipeugah, laén dipeubuet. Jadi nyang dipeugah laén, nyang dipeubuet laén. Nyoe kon pura-pura, Bu. Nyoe kon haba peuna-peuna. Daerah kamoe idéh mi, nyan ramé ureuëng pula jagong. Keubeutulan ilôn bak saboh uroe lôn woe u rumoh. Lôn kalon di yup meja na bibit jagong inan. Lôn tanyong bak mak, "Mak, pane bijéh jagong?" "Hai peue pane gata tabloe?" "Padub neubloe?" "180 ribée." Meutuléh inan BC alai kosong padub ka tuwoe lôn. Lôn jak lôn peutoe lôn kalon, meutuléh ubé raya inan, Abu. "Bantuan pemerintah tidak untuk diperjualbelikan." Jadi nyang dituléh bantuan pemerintah tidak untuk diperjualbelikan. Nyang keubeh buet 180. Jadi nyang dipeugah laén, nyang dipeulaku laén. Nah, maka Indonesia hana rôh saho. Nah, jadi beuna malée bak peumimpin. Maka meunyoe na malée bak peumimpin, akan menjadikan mereka pemimpin yang adil, pemimpin yang peduli kepada rakyat. Na grah niro neumi? Grah? Silakan dekati sumur-sumur terdekat dari anda. Bukan neukalon keunoe lom mi. Jadi bak pemimpin beuna malée, maka akan menjadikan mereka pemimpin yang benar-benar pemimpin. Nyang keudua bak rakyat. Bak rakyat juga meunan. Meunyoe bak rakyat mantong na malée, maka tidak mudah-mudah menyalahkan pemimpin. Itanyoe bak beuôt-beuôt ka salah pemimpin. Bacut-bacut ka teunak Pak Geuchik. Aneuk itanyoe i rumoh hai tem seumbahyang, teungku imum taseuet. Padahai aneuk-aneuk geutanyoe, watée troh watée seumbahyang di rumoh geutanyoe, han item seumbahyang, teungku imum tapeudaleh. Nyan tanda rakyat ka gadôh malée. Alèh nyan meunyoe malèe mantong na bak geutanyoe rakyat, lé geutanyoe han salah piléh peumimpin. Watèe troh ureueng nyang 5 thon sigoe troh keunoe mi. Geutanyoe 5 thon sigoe ka sabé troh ureueng mi kan? Na go. Asai 5 thon sigoe ka troh keunoe bak geutanyoe. Óh lheueh nyan ka hana meutateuhôi piléh, tapike cit ka meulinggai. Pajan ijak lom bak geutanyoe 5 thon ukeue. Nyan pih meunyoe na reuncana ék lom. Watèe troh awak nyang 5 thon sigoe jak bak geutanyoe nyan, peue atra tatanyong? Na tom peureunah tatanyong meunyoe droeneuh teupiléh peue atra manfaat keu masjid kamoe? Meunyoe droeneuh teupiléh peue atra manfaat keu agama kamoe? Meunyoe droeneuh teupiléh peue atra manfaat keu gampông kamoe? Jareueng na tatanyong. Jadi nyang seuréng tatanyong, "Nyoe kupiléh kah, padub kabi kèe?" Nyan tatanyong. Maka seucara seleksi alam akan lahé peumimpin-peumimpin nyang ék bi nyan keu tanyoe. Jadi jameun ka lheueh dibi uroe nyoe, itarek pulang. Jadi beuna malèe bak geutanyoe rakyat sehingga bèk salah piléh peumimpin. Karena neupeugah lé Rasul mi, salah saboh peunyeubab Allah neucabot keubeurkatan di bumoe, nyan apabila rakyat tidak lagi membaiat pemimpin, rakyat tidak lagi memilih raja kecuali untuk kepentingan duniawi, kecuali untuk kepentingan isi perut. Jadi bak geutanyoe rakyat beuna malèe. Alèh nyan bak ahli ilmu. Bak ahli ilmu beuna malèe. Tanyoe nyang ahli ilmu agama, geukheun abu, tahôi walid, taseubut abi, abati, paleng kureueng teungku. Meunyoe na malèe mantong bak teungku, bak walid, bak abi, bak abati, maka mereka malu. Andai kata warisan ilmu daripada Rasulullah, nyang jinoe ileumèe nyan ka na lam reugam geuh, malèe geuh andai kata maté lam reugam gobnyan. Jadi warisan terbesar dari Nabi geutanyoe adalah ileumèe agama, neupeutreun meulalui peuwaréh neuh teuh para alim ulama. Sehingga troh bak geutanyoe uroe nyoe. Maka meunyoe na malèe bak geutanyoe nyang na ileumèe agama, maka ileumèe teuseubut han maté lam reugam. Kiban cit tapeurunoe gob. Maka takalon teuk, gurèe-gurèe geutanyoe watèe geuwoe dari dayah nyan geupeudong dayah lom. Gurèe-gurèe tanyoe watèe geuwoe dari peusantren geupeudong peusantren. Paleng kureueng geupeudong balèe beuet. Han ék geupeudong dayah, han ék geupeudong peusantren, han ék geupeudong balèe beuet, geuseumeubeuet. Nyan peue tujuan? Mangat bèk maté lam reugam warisan Rasulullah. Nyan tanda na malèe. Alèh nyan meunyoe na malèe bak ahli ilmu, jangan cuma sekedar memberi ilmu, tapi juga memberi teladan. Tanyoe teungku-teungku tabi teladan nyang gèt keu masyarakat. Lheueh nyan meunan cit bak ahli ileumèe laén. Bak ahli ileumèe keudoktoran beuna malèe. Maka meunyoe na malèe bak ahli ileumèe keudoktoran mi, mereka malu andai kata mengumumkan penyakit berbeda dengan hasil diagnosa. Tajak tanyoe rumoh sakét, ban dipareksa, itanyoe sakét cirét. Nyan nyang dipeugah bak geutanyoe juga cirét, meunyoe memang na malèe. Tajak u rumoh sakét, ban dipareksa geutanyoe, teunyata tanyoe sakét cabok. Nyan nyang diumum bak media juga cabok. Tapi meunyoe malèe ka gadôh bak ahli ileumèe keudoktoran, peunyakét beurangkapeue jeuet mi. Nyang dipeugah bak tanyoe, nyang diseubut bak media, saboh sagai. Ko, ata nyan lom. Dumpeue ata nyan. Dumpeue corona. Bahkan uroe nyoe madeueng corona. Maka tanyoe hana teujeuet meumadeueng pih lé mi kan? Lawét nyoe ka niet that lahé aneuk miet, ya geutakot corona. Nyan tanda gadôh malèe bak ahli ileumèe keudoktoran. Teuma meunoe, uroe nyoe gara-gara na binatang nyan jeuet cit. Ka udeb keumbali ureueng-ureueng peungobatan tradisional. Ureueng-ureueng peugöt ubat di gampông ka udeb keumbali. Teuma nirôn meunoe mi, teukeudi sakét neuh, u rumoh sakét hana neuteujeuk jak. Bak peungobatan tradisional pih beu-o neujak. Nyoe malam nyoe lôn bi resep ubat lé lôn mi. Neutueng? Meunyoe neutueng neudeungoe beugöt. Ilôn hana lôn teuulang keudua goe. Deungoe beugöt. Ubat, resep ubat tradisional. Ôn geulinggang keu ubat kurab, asam urat, ôn campli puta, malaria, ié ôn langsat, hai boh pineung klat keu seulera muda. Kulét manggéh ubat sakét dalam, minyeuk nilam ubat keurawat pha, cit geutah rubék keu ubat geutut, meunyoe luka pruet ié ôn kaca. Ubat cirét pisang panjoe, ubat gigoe hai minyeuk pala, ubat leupi puték madu, ubat gleh su ié ôn saga. Cit puréh ôn u keu sakét reukung, ranum uteuen hai keu peunawa. Ôn geureundong pageue, ubat tinggi darah, minyeuk u teupra, 'oh su'um jiteuka. Peureulée tumbon hai cut bang, neupajoh peundang, lanseng badan hai cupo, nyan boh mé beuna. Cit kacang lunglai keu ubat batén, meunyoe lawang kleng keu ubat dada. Ôn reumpun keu ubat teungeut, meunyoe ôn culut 'oh pruet diputa. Meunyoe na aneuëk miet han jitem jak beuet, nyan ngon bak reudeup laju neugeulawa. Kru seumangat.